Nyob zoo os ib tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua tus. Ntawm no kuv yuav los tham ib txoj neej neeg muaj lub npe hais tias tsis txhob mus khaws lug qub txiv yuav. Txoj neej neeg ntawm no kuv kuj sau los ntawm ib tug niam laus, koj kuj hais tias koj lub neej lwj lwj siab vim yog mus khaws lug qub txiv yuav xwb, kom kuv pab muab tham tso rau saum huab saum cua thiab tso rau hauv Facebook no, es saib koj lub siab puas yuav kaj thiab puas yuav nqig. Koj kuj hais los ntev lawm thiab, tiam sis kuv tsis tau muaj sij hawm, es kuv thiaj tsis tau muab coj los tham. Hnub no kuv mam li muab los tham los kuv vam thiab cia siab hais tias koj tus ua niam laus yuav tsis xav li cas thiab. Muaj ib hnub kuv thiab kuv tus niam hluas thiab kuv tus phooj ywg, peb mus ua teb los txog peb tseem mus da dej. Peb tab tom mus da da dej xwb ua cas Hmoob niag qub txiv ntawd txawm ncig tuaj txog. Thaum nws tuaj txog nws kuj tsis nrog kuv tham, nws kuj nrog kuv tus niam hluas thiab kuv tus phooj ywg nkawd tham xwb. Ces nkawd txawm sib tham sib tham thiab sib noog npe tag ces kuj sis cia li peb kuj nyias da nyias dej. Thaum peb da dej tag ces peb kuj los tsev. Los txog tom tsev no, Hmoob niag qub txiv ntawd txawm nug kuv hais tias, koj puas tau muaj hluas nraug thiab puas tau muaj tus hlub? Koj puas kam kuv nyob hauv koj lub siab ib qho me me, thiab koj puas kam koj tus lej xov tooj rau kuv? Ces kuv txawm teb rau Hmoob niag qub txiv ntawd hais tias, kuv yeej tsis tau muaj hluas nraug los dua li os, ho tus lej xov tooj xwb kuv muab rau koj los yeej tau kawg. Thaum no ces kuv txawm mus sau tau tus lej xov tooj ces kuv txawm nqa tuaj rau Hmoob niag qub txiv ntawd, ces Hmoob niag qub txiv ntawd kuj mus tsev lawm thiab. Kuv tus niam hluas wb mus ua hmo noj tsuag tsuag tag, kuv tus niam hluas wb kuj pw lawm thiab. Tau ob peb hnub tom qab xwb, Hmoob niag qub txiv ntawd kuj hu rov qab tuaj rau kuv. Nws hu tuaj nws kuj nug kuv hais tias, kuv nyiam koj lawm, es koj puas xav li cas, thiab koj puas tau muaj tus hlub tiag? Kuv txawm teb rau Hmoob niag qub txiv ntawd hais tias, kuv yeej tsis tau muaj tus hlub li os, kuv tsuas yog kuv niam thiab kuv txiv lawv ib tug ntxhais nyob pem toj siab no xwb. Kuv txawm teb li no rau Hmoob niag qub txiv ces kuv kuj rov qab nug Hmoob niag qub txiv hais tias, yog li ntawd koj ne, koj puas tau muaj poj niam thiab puas tau muaj hluas nkauj thiab? Ces Hmoob niag qub txiv ntawd txawm teb rau kuv hais tias, kuv yeej tsis tau muaj poj niam thiab tsis tau muaj hluas nkauj li os, vim kuv yog ib tug tub kawm, kuv nyuam qhuav kawm tiav xwb, kuv tseem yuav los nrhiav hauj lwm ua. Thaum no kuv kuj teb rov qab rau Hmoob niag qub txiv hais tias, aub, koj twb muaj hnub nyoog dua kuv lawm, koj hais tias koj tsis muaj poj niam no ntshe kuv tsis ntseeg koj lawm pob. Hmoob niag qub txiv txawm teb rov qab rau kuv hais tias, kuv yeej tsis tau muaj tiag tiag li hos. Yog koj tsis ntseeg, hnub twg kuv tuaj txog, kuv mam li tham txhua txhua yam ntawm kuv tus kheej rau koj niam thiab koj txiv, los yog tham rau koj kiag los yeej tau ib yam, es koj thiaj paub hais tias kuv muaj poj niam los tsis muaj, es koj thiaj ntseeg kuv. Kuv txawm teb rov qab rau Hmoob niag qub txiv hais tias, tsis ua li cas, yog koj tsis muaj los tsis ua li cas, kuv tsuas lam noog xwb. Ces wb txawm sib tham li no xwb ces wb kuj tso tseg lawm thiab. Nyob tau ob peb hnub tom qab ntxiv ces Hmoob niag qub txiv ntawd txawm tuaj txog. Thaum nws tuaj txog ces kuv niam lawv ho los teb los lawm thiab. Nws tuaj txog ces nws txawm tuaj tham rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias nws yeej tsis tau muaj poj niam thiab nws yeej tsis tau muaj hluas nkauj, vim nws yog ib tug tub kawm, nws nyuam qhuav kawm tiav xwb tseem yuav los mus nrhiav hauj lwm ua. Yog li ntawd nws kuj tham txhij tham txhua, lav txhij lav txhua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv. Kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj ho ntseeg nws thiab, ces kuv kuj xav hais tias yog nws hais npaum ntawd tej zaum nws yuav tsis muaj tiag. Ces kuv txawm ho cia li nrog nws tham lawm thiab, wb txawm sib tham ua ntu zus los tau ib nyuag ntu. Yog li ntawd muaj ib hnub nws txawm tuaj nrog kuv nyob, nws txawm ua saib tsis tshua taus kuv. Kuv txawm hais rau nws hais tias, txhob ua li koj rau kuv, tsam kuv niam thiab kuv txiv lawv pom ces lawv yuav poob ntsej muag rau kuv thiab koj. Ces Hmoob niag qub txiv uas yog kuv niag hluas nraug ntawd nws tseem hais rau kuv hais tias, koj niam thiab koj txiv lawv pom los kuv tsis ntshai li os, vim kuv twb nyiam koj lawm. Yog hais tias lawv pom ces wb tau sib yuav xwb. Ces kuv txawm hais rau Hmoob niag qub txiv hais tias, yog koj muaj siab nyiam thiab hlub kuv tiag tiag, ces cia wb sib yuav thiab wb sib sau. Kuv lub cev nkauj xwb los yog lub cev ntaj ntsug kuv mam tso plhuav rau koj ib leeg xwb. Yog li ntawd Hmoob niag qub txiv uas yog kuv niag hluas nraug ntawd txawm teb rau kuv hais tias, koj ua siab ntev es kuv rov qab mus tsev, kuv mus ob peb hnub kuv mam rov qab tuaj, kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Tab sis qhov tseeb tiag nws twb muaj poj niam lawm. Thaum no nws tuaj dag kuv no ces twb yog nws tus poj niam tab tom khiav nkauj fa mus rau neej tsa lawm xwb. Wb txawm sib tham li ntawd xwb ces wb kuj cia li lawm thiab. Ces kuv niag hluas nraug uas yog Hmoob niag qub txiv ntawd kuj rov qab mus tsev lawm. Thaum nws rov qab mus txog tsev, nws txawm mus hais rau nws cov kwv tij hais tias, aub, kuv mus pom lawv ib tug ntxhais kuv kuj nyiam heev, thiab tsis tag li ntawd kuv kuj ua txhaum rau nws lawm. Kuv yuav yuav nws thiab nws yuav yuav kuv. Ces lawv cov kwv tij kuj hais rau nws hais tias, tsis tau, yog koj yuav yuav koj tus hluas nkauj los yog koj yuav yuav lawv tus ntxhais ntawd, tseem tshuav koj poj niam ne, koj poj niam tseem khiav mus rau neej tsa lawm. Yeej tsis tau tham neb tej lus li, plaub ntug yog plaub ntug. Yog li ntawd koj tsis txhob maj yuav es cia peb mus tham koj tus poj niam kom tiav tso. Thaum no ces kuv niag hluas nraug uas yog Hmoob niag qub txiv ntawd nws txawm teb rau nws cov kwv tij hais tias, tsis tau, rau qhov kuv ua txhaum rau nws lawm thiab kuv nyiam nws heev, ces kuv yuav tsum yuav nws xwb, kuv tus poj niam ces nws tsis los lawm los kawg nrauj xwb. Yog li ntawd thaum no Hmoob niag qub txiv uas yog kuv niag hluas nraug ntawd nws txawm hais li no rau nws cov kwv tij, ces nws cov kwv tij thiab nws kuj rov qab tuaj ntsib kuv niam thiab kuv txiv. Ces lawv cov kwv tij txawm hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias, peb tus tub no tsis yog ib tug tub hluas lossis tsis yog ib tug hluas nraug lawm, nws yog ib tug neeg muaj poj niam, me nyuam nyob tom tsev, thiab tsis tag li ntawd peb tus tub no yog ib tug neeg lwb heev. Nws nyiam ua hluas nraug, nws nyiam tham hluas nkauj, nws mus ua zog rau ub rau no xwb, yeej tsis tshua los nrog peb tus nyab khwv noj khwv haus nyob rau lub cuab lub yig. Tam sim no peb tus nyab khiav nkauj fa rau neej tsa lawm, peb twb tsis tau mus tham. Yog li ntawd peb tus tub no ho yuav yuav nej tus ntxhais thiab nej tus ntxhais ho yuav yuav peb tus tub, los peb thov tuaj muab tham cob cia es cia peb rov qab mus hais peb tus nyab tso. Yog nws tsis los lawm ces peb muab nrauj es peb mam li tuaj yuav nej tus ntxhais coj mus nrog peb tus tub nyob. Thaum no ces lawv cov kwv tij tuaj hais li no ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej chim heev. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj cem kuv tus hluas nraug uas yog Hmoob niag qub txiv ntawd tshaj plaws, vim rau qhov nws tuaj dag rau kuv thiab dag rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias nws tsis yog ib tug neeg muaj poj niam, nws yog ib tug neeg uas nws nyuam qhuav kawm tiav, nws tseem yog hluas nraug xwb. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj chim heev, nkawd kuj cem heev, tiam sis mas kuv niag hluas nraug uas yog Hmoob niag qub txiv ntawd, nws yeej tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces kuv niam lawv txawm teb rau lawv cov kwv tij hais tias, ua li ntawd los ua li ntawd, rau qhov hais tias nws tuaj ua saib tsis taus kuv niam thiab kuv txiv, los yog hais tias tuaj ua saib tsis taus kuv, ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv poob ntsej muag lawm. Yog li ntawd thaum no ces txawm sib tham li ntawd ces kuj cia li lawm thiab, ces lawv cov kwv tij thiab kuv niag hluas nraug lawv txawm rov qab mus tsev. Lawv rov qab mus tsev, lawv mus txog tsev lawv mus tham nws tus niam loj, ces nws tus niam loj hais tias nws tus niam loj yeej tsis yuav li lawm. Li cas los yeej nrauj xwb, rau qhov hais tias lub neej lwj lwj siab, txawm rov qab los nrog nws nyob los nws yeej tsis hlub thiab nws yeej tham hluas nkauj li qub. xwb ces lub neej lwj lwj siab tau mus lawm ces yeej tsis rov los li lawm, yeej kawg nrauj xwb. Yog li ntawd ces lawv mus tos tsis tau ces lawv txawm rov qab los tsev. Thaum lawv rov qab los txog tsev ces kuv niag hluas nraug thiab nws cov kwv tij lawv ho rov qab tuaj ntsib kuv niam peb dua. Thaum lawv rov qab tuaj txog ces lawv kuj tuaj tham rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, peb mus tham peb tus nyab los yog peb tus tub no tus poj niam, nws yeej tsis kam los li lawm, nws yeej hais tias nrauj xwb, li cas los nws yeej tsis yuav li lawm no ces yog li ntawd peb tuaj tham rau nej cov ua niam thiab ua txiv es kom muaj chaw txawb thiab chaw rau, lossis hais tias peb tuaj ncua rooj tshoob thiab rooj kos, es cia peb rov qab mus nrauj peb tus nyab tag es peb mam li tuaj ua tshoob rau nej noj, es cia peb coj nej tus ntxhais mus nrog peb tus tub nyob. Thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd los kuj hais tias ua li ntawd los ua li ntawd. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej muab tham ruaj tham khov tseg, ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd txawm hais tias kom kuv nrog kuv niag hluas nraug uas yog Hmoob niag qub txiv ntawd los mus tsev lawm thiab. Ces kuv txawm ho cia li nrog lawv los lawm thiab. Thaum los mus txog tsev, ces kuv niag hluas nraug los yog Hmoob niag qub txiv ntawd, lawv thiab lawv cov kwv tij thiaj mus nrauj nws tus niam loj. Thaum mus nrauj nws tus niam loj tag, ces kuj txiav ob tug me nyuam nrog rau nws. Ces thaum no nrauj nws tus niam loj tag, ces nws kuj sis los nrog kuv nyob, los nrog kuv ua liaj ua teb, khwv noj khwv haus, los pha kuv mus rau ub rau no, ces kuj tsis nco qab nyuaj siab. Kuv los nrog nws nyob tau ib xyoos txwm nkaus xwb, kuv kuj ho muaj nws ib tug me nyuam lawm thiab. Tom qab ib xyoos dhau mus ntawd, ces nws txawm hais rau kuv hais tias nws yuav rov qab mus khwv nyiaj lossis yog mus ua zog dua. Yog li ntawd, kuv kuj hais rau nws hais tias mus los mus, tsuas yog nws mus nws ua siab ncaj thiab nws hlub kuv xwb. Thaum ntej nws mus nws kuj hlub kuv thiab nws kuj tsis ua phem vim nws ntshai tsam kuv paub nws siab. Nws mus ob peb hlis nws kuj ho rov qab los nrog kuv nyob, nws ho rov qab mus ob peb hlis nws ho rov qab los dua thiab. Ua mus ua los li ntawd tau ib xyoos tom qab ntxiv, kuv txawm rov qab muaj nws ib tug me nyuam ntxiv, ces twb yog ob tug me nyuam lawm. Thaum no ces nws mam mus ua hauj lwm, nws mus heev heev lawm lauj. Nws mus ces nws mus ntev ntev, mus tsheej xya yim hli, nws mam li los ib zaug, lossis yog tsheej tog xyoo nws mam los ib zaug xwb. Tej thaum koj hu xov tooj mus rau, nws kuj hais lus zoo rau yus. Tej thaum koj hu mus rau, nws kuj ho cem cem yus tas zog thiab. Txij thaum no, kuv muaj nws ob tug me nyuam ntxiv rau niam loj ob tug, ces yog plaub tug lawm lauj. Me nyuam los coob leej los noj mov ntau, noj dab tsi los noj ntau, kuv ib leeg xwb. Kuv mus khwv qhov sib ces kuv ua tau, qhov hnyav ces kuv yeej ua tsis tau. Kuv nim hu xov tooj mus rau nws hais tias kom nws los nrog kuv khwv noj khwv haus, los thaum ntej nws kuj tsis cem kuv. Ua mus ua los tuaj kuv tsis paub hais tias xyov yog nws mus tham tau hluas nkauj lawm los cas, nws ho hais lus phem phem rau kuv lossis hais tias kuv hu mus thaum twg ces nws cem kuv xwb. Tom qab dhau mus li peb xyoos ntawd, kuv hu xov tooj rau nws ces nws txawm teb rau kuv hais tias lub neej no nws tau mus lawm ces nws yuav mus li ntawd xwb, vim rau qhov hais tias nws lub neej ib txwm khwv noj khwv haus li ntawd nws yuav nyob tsis tau hauv tsev. Kuv pom xeeb yog ib tug poj niam, kuv yuav tsum tswj kom tau lub cuab lub yig los yog khwv kom tau rau tej me nyuam noj. Thaum no kuv hu mus rau nws ces nws hais li ntawd rau kuv lawm lauj. Ces kuv txawm xav hais tias ntshai tsam kuv taug niam loj txoj kev los yog kuv tau kev npam li niam loj. Ces kuv txawm ua ib siab, kuv kuj los ua rau kuv tej me nyuam noj. Kuv txawm mus ua liaj ua teb, qhov sib ces kuv ua tau, qhov hnyav kuv ua tsis tau los kuv txawm tsis ua thiab. Yog li ntawd nws mus tau ib xyoos tim nkaus, nws mam li los saib peb cov niam tub ib zaug xwb. Hu xov tooj thaum twg mus rau ces cem li cem xwb. Nws mus thiab mus yus yeej hais tsis tau li lawm. Thaum ntej hu nws kuj teb xov tooj, ua mus ua los nws kuj ho tsis teb xov tooj li lawm thiab. Yog li ntawd lub neej no ces yus yeej xav lawm hais tias yeej kawg tau txoj kev tsaus ntuj xwb xwb, vim lub neej no zoo li no lawm ces xyov nws yuav phem los yuav zoo. Es yus lam ua siab ntev lam mus ua rau tej me nyuam noj. Muaj ib zaug kuv tus txiv nws los txog, rau qhov hais tias nws mus ua hauj lwm ntev dhau lawm nws mam li los. Thaum nws los txog, nws kuj tsis qhia rau kuv hais tias nws kis tau kab mob los rau kuv. Nws los txog tsev xwb, nws txawm nqa tau ib hnab yas tshuaj los. Thaum nws nqa tau ib hnab yas tshuaj no los ces nws txawm muab ob lub rau kuv noj. Nws txawm hais rau kuv hais tias, noj tshuaj, noj ob ntsiav tshuaj no poob kas tuas rau koj tus kheej. Kuv txawm teb rau kuv niag txiv hais tias, kuv twb tsis mob qhov twg es koj muab tshuaj rau kuv noj ua dab tsi, kuv tsis noj. Ces kuv niag txiv txawm hais rau kuv hais tias, kav tsij noj, noj poob kas tuas koj tus kheej es thiaj tsis ntshai. Ces kuv kuj xav hais tias noj los noj, ces kuv txawm txais ob ntsiav tshuaj ntawm kuv niag txiv coj los noj tag lawm thiab. Ces nws txawm los nrog kuv nyob tau li plaub tsib hnub, ces nws kuj rov qab mus ua hauj lwm dua lossis mus ua zog dua lawm. Thaum no nws mus tau li ib tog hli xwb lossis yog kaum tawm hnub, ces kuv txawm hnov kuv tus kheej txawv txawv los yog zoo nkaus li ib ce kub kub thiab mob mob zoo li koob nkaug rau pem thiab rau nrad. Ces kuv txawm poob siab thiab kuv txawm ntshai, kuv txawm xav tau hais tias, ob, tsis yog niag tsov tom ntawd muab tshuaj rau kuv noj, es nws kis tau mob lawm es nws xav coj los kis rau kuv, ntshe nws thiaj muab tshuaj rau kuv noj pob. Kuv txawm xav tau li no, ces kuv txawm hu xov tooj mus noog, ces nws txawm hais rau kuv hais tias, kuv twb tsis mob qhov twg, kuv twb tsis zoo li cas, cas koj hais li koj. Ces kuv chim chim siab tas zog lawm, vim rau qhov hais tias nws lam los nrog kuv nyob tau ob peb hnub xwb los nws lub xov tooj hu tham hluas nkauj yeej tham tsis tseg. Ces nws txawm kis tau mob rau kuv thiab, ces kuv yeej yog chim tshaj plaws li. Ces kuv txawm cem nws hais tias, cas koj yuav siab phem ua luaj, koj twb tsis hlub kuv es koj tsim kuv ua luaj, tsim kuv lub siab lub ntsws ua luaj, liaj teb los koj tsis los nrog kuv khwv rau tej me nyuam noj, es koj mus ua hluas nraug lossis yog mus ua zog rau ub rau no, es koj mus kis tau mob es koj tseem coj los kis rau kuv ua dab tsi thiab? Cas koj ho tsis cia kis rau koj xwb, es mob los cia koj mob, es tuag los cia koj tuag xwb, cas koj lub siab yuav lim hiam ua luaj? Thaum no ces kuv yeej cem cem kuv niag txiv tas zog lawm lauj. Ces nws paub hais tias kuv chim heev lawm ces nws kuj nyoo lawm thiab, nws kuj hais tias thov txim ntau, vim yog kuv yeej kis tau mob lawm tiag. Es kuv xav hais tias kuv los tsev ces kuv yuav tsum kis rau koj xwb, kuv thiaj muab tshuaj rau koj noj. Kuv thov koj zam txim pub rau kuv thiab. Thaum no nws txawm hais li no los kuv chim heev, kuv yeej tsis zam txim rau, ces kuv yeej cem cem tas zog. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv hu xov tooj kom nws los tsev los nws paub hais tias nws los ces kuv yuav cem nws xwb, ces nws yeej tsis kam los li lawm. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd tab tom yog lub sij hawm uas peb cov niag nyuj tab tom mob mob, ces kuv hu xov tooj rau nws kom nws los kho cov nyuj, cov nyuj qus qus kuv ntes tsis tau los nws yeej tsis kam los li. Ces thaum no muaj ib hnub kuv niag kwv txawm tuaj txog, ces kuv txawm hais rau kuv niag kwv hais tias, kuv hu xov tooj es koj tij laug tsis kam los vim cov nyuj mob thiab cov nyuj qus qus kuv ntes tsis tau. Yog li ntawd koj tuaj txog lawm ces koj pab hu xov tooj rau nws seb nws puas kam los ntes cov nyuj kho. Thaum no ces kuv niag kwv ntawd tuaj txog ces nws thiaj hu xov tooj mus. Nws txawm hu mus hais rau kuv niag txiv hais tias, cov nyuj mob mob niam tij ntes tsis tau coj los kho, yog li ntawd koj cia li los xwb, los ntes cov nyuj kho kom zoo, koj yuav rov qab mus los koj mam mus koj. Yog koj tsis los ces yuav xiam cov nyuj tag rau qhov tias niam tij muab tsis tau los kho. Kuv tus kwv kuj tuaj hu xov tooj li no rau nws tag ces nws kuj ua tsis tau tes ces nws thiaj los tsev. Thaum nws los tsev ces kuv txawm hu rau kuv tus niam hluas uas nyob tsis deb tsis ze ntawm kuv thiab. Kuv txawm hais rau kuv tus niam hluas hais tias, koj txiv laus siab tsis zoo, koj txiv laus mus tham tham hluas nkauj es kis tau mob los rau kuv lawm. Kuv tsis paub xyov kuv yuav ua li cas. Ces thaum no kuv tus niam hluas txawm teb rau kuv hais tias, txiv laus siab phem dhau hwv lawm, ces kuv tsis kho txiv laus lossis yog kuv tsis qhia txiv laus, es kuv qhia rau koj es koj mus kho koj xwb. Kuv kuj paub ib tug neeg uas nws txawj kho mob thiab. Yog li ntawd kuv thiaj teb kuv tus niam hluas hais tias, phem thiab zoo los yog koj txiv laus wb, yog hais tias kho kuv zoo xwb wb tsis sib nrauj ces nws yeej kawg rov kis rau kuv dua. Es li cas los thov koj qhia es wb ob leeg mus kho kom zoo. Ces thaum no kuv tus txiv kuj los, ces nws los ntes cov nyuj, ces nws kho cov nyuj zoo. Ces wb txawm mus kho wb, wb kuj mus kho wb tau ib xyoos ces wb mam li zoo. Thaum no wb zoo, nws kuj rov qab los nrog kuv nyob hauv vaj hauv tsev tau ib nyuag ntu. Tiam sis mas nws yeej cem cem kuv tas zog, nws lam los nrog kuv nyob xwb los nws lub xov tooj ces nws yeej tham hluas nkauj tas li. Kuv hais thaum twg ces sib ceg xwb, yog koj tsis txhob hais ces thiaj zoo. Yog koj cia ywj es cia nws tham nws, nws kov nws xwb ces thiaj zoo, yog koj hais kiag ces sib ceg xwb. Sim neej no lub neej no cas txawj lwj siab ua luaj. Yog paub hais tias mus khaws luag tej qub txiv yuav es yuav lwj siab npaum no, ces yeej tsis yuav li. Ntshai yog tim yus txoj kev npam, es thaum ub nws tuaj dag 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 yus hais tias nws tsis muaj poj niam es yus tsis paub, es yus ho los yuav nws es thiaj npam yus los xyov yog tim yus txoj kev npam, es lwm tus ho yuav dag nws, es nws ho los tsim yus li thaum nws tsim nws tus niam loj los kuj tsis paub, los xyov yog tim yus txoj hmoo. Thaum no wb txawm mus kho wb zoo los ces wb lam los nyob ua ke xwb los yeej tsis sib hlub. Pw los nyias yeej tig nyias rau ib sab npoo txaj, yeej tsis tig los ua ke. Nws los nyob tau tsis ntev xwb, ib co Hmoob hauv peb zos lawv txawm hais tias lawv muaj ib lub tsev lawv yuav ntiav neeg ua, yog li ntawd lawv yuav mus ua. Ces kuv niag txiv ntawd txawm hais tias yog li ntawd ces mus los mus. Ces kuv txawm hais rau kuv niag txiv hais tias, koj tsis txhob mus, koj yuav kuv muaj ob tug me nyuam no, koj twb tsis tau mus ua tshoob rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj. Yog li ntawd wb npaj wb rooj tshoob, wb yuav mus ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj. Kuv txawm hais li ntawd rau kuv niag txiv ces kuv niag txiv txawm cem cem kuv tas zog, txawm cem kuv hais tias, ob, tej niag tshoob no cas yuav maj noj ua luaj li, tham ruaj tham khov tseg cia tas lawm, yuav noj thaum twg yuav ua thaum twg los yeej tsis ua li cas, cas koj nim yuav maj ua luaj. Ces nws txawm cem kuv li no, ces kuv kuj xav hais tias cia li thiab, vim rau qhov luag yeej tsis xav hlub yus lawm tiag ces puas chawj. Ces kuv txawm cia li lawm thiab, ces nws kuj ho tsis kam nyob, ces nws txawm nrog cov niag Hmoob hauv peb zos hauv lawv mus ua zog lawm. Lawv mus tau ib hlis xwb lawv kuj rov qab los tsev tag, tab sis mas nws yeej tsis los li, vim yog nws rov qab mus tiv tau ib tug poj laib lawm thiab. Kuv noog lawv hais tias vim li cas kuv niag txiv ho tsis los. Lawv kuj hais tias lub tsev los kuj ua tag lawm thiab es lawv thiaj los, tab sis tsis paub xyov vim li cas lawv ho tsis los. Tom qab ntawd cov Hmoob hauv zos lawv mam qhia peb hais tias, los yog qhia kuv hais tias kuv niag txiv ntawd mus tiv tau ib tug poj laib lawm, es kuv niag txiv thiaj tsis kam los. Thaum no nws mus tiv tus poj laib ntawd ces nws yeej tsis los tsev li lawm lauj, nws yeej tsis los nrog kuv nyob, tsis los nrog kuv khwv noj khwv haus li. Hu xov tooj thaum twg mus los cem, hu xov tooj thaum twg mus los cem xwb, ua ua kuv cia li tsis tau luag hu xov tooj mus li lawm thiab. Hais tsis tau li lawm lauj, kuv txawm mus hais rau kuv ib niag txiv ntxawm hais tias, kuv hu xov tooj rau nws los nws cem li cem xwb, nws yeej tsis los li. Nws cem kuv hais tias kuv yuav noj ces kuv yeej meem khwv, kuv yuav hnav kuv yeej meem khwv, kuv tsis txhob tos nws. Yog li ntawd wb rooj tshoob los tsis tau ua rau kuv niam thiab kuv txiv lawv noj, es kuv thov nej hu xov tooj mus rau nws seb nws puas kam los. Ces kuv niag txiv ntxawm ntawd txawm hu xov tooj mus rau kuv niag txiv, ces kuv niag txiv ntxawm ntawd txawm hais tias, koj cia li los tsev xwb me tub, vim koj tus nyab no tseem yog nyab plaub nyab ntug xwb, tsis tau ua tshoob ua kos. Koj cia li los tsev los npaj koj rooj tshoob mus ua kom tiav, mus ua rau niam tais yawm txiv lawv noj, es koj rov qab los koj yuav mus dab tsi los koj mam mus. Tej plaub ntug no yog plaub ntug tiag tiag, cas koj thiaj tsis ntshai? Ces kuv niag txiv ntawd txawm cem niag txiv ntxawm ntawd hais tias, Ua, cas koj yuav mus ntshai ua luaj? Tej niag plaub ntug no xwb kuv yeej tsis ntshai na. Yog koj ntshai tsam tuaj rig koj ces muab koj cov plaub hau chais kom du lug cuag li hauj sam, es cov plaub no kuv mam li cua tuaj rig kuv, kuv yeej tsis pub mus rig koj txog ib txog li. Es cas koj yuav mus ntshai ua luaj li? Kuv yeej tsis los li. Yog koj ntshai npaum koj ces muab koj lub taub hau cov plaub hau chais kom du lug li hauj sam, es kom plaub tuaj los plaub rig tsis tau, es cov plaub no kuv mam ua ib leeg nres, kuv tsis ntshai li. Thaum no ces nws kuj cem tus txiv ntxawm li no thiab, ces tus txiv ntxawm txawm hais rau nws hais tias, Cas koj yuav tawv thiab koj yuav lwb ua luaj? Kuv ua txiv kuv hais koj es koj tseem cem kuv li koj thiab. Yog li ntawd ces kuv tsis paub hais koj lawm, koj yuav los ces nyob ntawm koj, koj tsis los los nyob ntawm koj. Ces nws txawm teb rau tus txiv ntxawm ntawd hais tias, Kuv yeej tsis los li na. Hnub twg kuv xav los kuv mam los, yog kuv tsis xav los ces kuv tsis los. Tej plaub ntug ntawd yog koj ntshai ces yeej meem muab koj lub taub hau chais kom du lug li hauj sam lub, es tej plaub ntug ntawd kuv mam ua tus nres, kuv tsis pub rig txog koj. Ces thaum no nws txawm cem tus txiv ntxawm li no, ces tus txiv ntxawm txawm hais rau kuv hais tias, Me nyab, koj ua siab ntev, vim tus neeg no lwb dhau hwv lawm peb hais tsis tau, ces koj ua siab ntev. Ces peb rov qab hais dua ib zaug ntxiv, yog nws tsis los ces peb yuav tso koj mus rau neej tsa los koj mam mus. Ces kuv kuj xav hais tias cia ua li tus txiv ntxawm ntawd hais ib zaug, ces kuv txawm cia li, ces kuv kuj los tsev lawm thiab. Kuv los nyob tsis ntev tom qab no xwb, ces kuv tus txiv ntxawm ntawd txawm hu rov qab mus rau hais tias kom nws cia li los xwb, tsis los mas tsis tag li. Yog nws tsis los tsev, nws tseem lwb dhau thiab, ces kawg ntes nws kaw xwb. Thaum no kuv tus txiv ntxawm ntawd ua tawv tawv rau nws, ces nws lwb tsis dhau, ces nws thiaj li los. Nws los txog ces nws mas cem cem kuv thiab cem cem cov txiv ntxawm lawv tas zog lauj. Thaum no nws los txog ces nws los muab tej xwm kab tej me dab qhuas dua pov tseg tag, ces nws yeej cem tau tus txiv ntxawm lawv hais tias, Kuv yeej tsis nrog nej nyob li, kuv tsis nrog nej nyob lawm, kuv tsis ua nej dab nej qhua, kuv yuav mus nyob kuv lossis kuv yuav mus caum kuv tus poj laib los yog kuv tus hluas nkauj. Kuv yeej tsis los li lawm, ho hais txog nej ntawm nej tus nyab ces nws yuav khiav los yeej meem khiav, nws yuav mus nyob qhov twg los yeej meem sau nra mus, kuv tsis yuav lawm. Thaum no ces cov txiv ntxawm lawv hais los lawv yeej hais kawg siab kawg ntsws, nws tsis yuav lawm lauj. Vim rau qhov nws los muab tej dab qhuas los yog tej xwm kab dua pov tseg tag lawm, thiab nws kuj txiav lawv heev lawm, nws hais tias nws tsis yuav lawv ua kwv ua tij lawm no. Ces tus txiv ntxawm lawv los kuj chim heev, ces lawv kuj txawm hais rau nws hais tias, Yog koj tsis yuav peb ua kwv ua tij lawm los peb yeej tsis yuav koj lawm thiab, vim koj tsis yog ib tug neeg mloog lus, koj yog ib tug neeg dwb heev. Peb tsis yog hais koj ib zaug xwb, peb hais koj los ntau zaus lawm. Yog koj tsis mloog ces koj tsis yuav peb lawm los peb tsis yuav koj thiab, koj txhob tu siab na. Qhov no, txoj kev no yog koj ua koj xwb, koj txiav koj hauv kev xwb, ces koj txhob tu siab rau peb. Yog koj hais npaum koj lawm ces hnub no peb tso kev rau nyab es nyab mus neej tsa lawm. Ho ntawm koj ces koj tsis yuav peb lawm los peb tsis yuav koj lawm thiab. Thaum no ces cov kwv tij txawm hais li ntawd rau kuv niag txiv ces kuv niag txiv txawm khiav rov qab mus nrog nws niag poj laib nyob lawm lauj. Ces cov neej tsa los lawv kuj chim heev vim rau qhov nws yuav kuv los nrog nws nyob, nws yeej tsis mus ua tshoob rau lawv noj. Ces thaum no cov kwv tij thiaj li tso lus rau kuv kom kuv mus kuv niam thiab kuv txiv. Ces kuv thiaj li coj kuv ob tug me nyuam, ces kuv thiaj li mus kuv niam thiab kuv txiv lawv mus puag tom kuv tej neej tsa lawm. Thaum no ces kuv thiaj li mus nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Kuv mus nyob nyob ib ntus, nws yuav nrauj los nws yeej tsis tuaj nrauj, yuav yuav los yeej tsis tuaj tham. Ces nws txawm khiav mus nrog nws niag poj laib nyob lawm lauj. Nws nyob tau li ib hlis tom qab ntawd ntxiv, nws ho mus zov rawv tus poj laib xwb, nws tsis khwv nyiaj rau poj laib siv. Thaum no poj laib paub hais tias nws yuav los tom poj laib tes noj xwb, ces poj laib ho tsis kam yuav nws lawm. Poj laib cem cem nws tas zog, ces nws tsis muaj chaw nyob, nws paub hais tias khwv tsis tau nyiaj rau tus poj laib no siv, ntshe tus poj laib no yuav tsis yuav nws. Thaum no ces nws mam li tig loo rov qab los thov kwv thov tij. Nws txawm los hais rau cov kwv tij hais tias nws ua txhaum lawm, thov lawv zam txim rau nws, nws rov qab los nrog lawv nyob, rov qab los ua kwv ua tij li qub, thiab kom cov kwv tij nrog nws rov qab tuaj mus thov kuv los mus nrog nws nyob. Vim nws tus poj laib ntawd nws paub lawm hais tias yog ib tug neeg ntshe yuav tsis tsim txiaj thiab yuav tab tsis tau nws lub cuab lub yig, ces kom thov lawv es lawv rov qab tuaj hais kuv rov qab los nrog nws nyob xwb. Thaum no ces ib co kwv tij lawv tsis chim siab ces lawv kuj hais tias nws twb tsis txiav peb lawm ces peb tsis nrog nws mus, peb tsis tham lawm, vim rau qhov nws tsis yuav peb ua kwv ua tij. Ho peb los peb chim chim peb kuj tsis yuav nws lawm thiab. Muaj ib txhia lawv kuj hais li no, muaj ib txhia lawv kuj hais tias txawm li cas los pom chawj, yog nws nyoos rov qab los ua neeg zoo lawm ces pom chawj. Tus phem yog yus, tus zoo yog luag lawm ces peb yuav tau nrog nws rov qab mus thov nyab los yog thov nws tus poj niam rov qab los nrog nws nyob, es seb lub neej no ho yuav zoo thiab tsis zoo los peb thiaj li paub. Ces thaum no tus txiv ntxawm ntawd thiab kuv niag txiv ntawd txawm rov qab tuaj. Rov qab tuaj ces thiaj rov qab tuaj thov kuv niam thiab kuv txiv, thov kuv tej neeg tej tsav. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj li zoo siab tso kuv rov qab los nrog nws nyob. Thaum kuv rov qab los nrog nws nyob ces nws kuj ho sia li hlub kuv lawm thiab. Tab sis kuv kuj tsis paub hais tias xyov yog nws lam ua txuj lawm xwb los yog ua li cas. Tiam sis kuv lub siab nws tsis tsim kuv txaus lawm ces kuv yeej chim chim tas zog, xav hais tias yuav muab sib nrauj los tshuav yus tej me nyuam tsam tsis muaj niam muaj txiv, es yus pom hauv nam los yog yus pom hauv TV xwb, yus twb hlub hlub thiab tu tu siab tsis txawj tag. Kav liam pom chawj es ram rov qab los ua zoo dua ib zaug ntxiv, es tsuav yus tej me nyuam muaj niam muaj txiv xwb. Yog hais tias lwm hnub lub neej mus tsis taus lawm tiag tiag, es yuav sib nrauj sib tso los kawg tej me nyuam tau ua ntsuag los pom chawj, rau qhov thaum mus tsis taus lawm. Ho tam sim no yog hais tias nws nyob rov qab los hlub yus lawm ces kav liam pom chawj es yus ua ib siab rov qab los hlub nws. Thaum no kuv kuj xav li no, ces kuv lam ua ib siab nrog kuv niag txiv lawv rov qab los. Tiam sis sim neej no lub siab ces yeej tsis sib npuab lawm, nyias yeej mus nyias lawm. Txawm pw ua ke los sov cev xwb yeej tsis sov siab. Luag tej hais tias qub dev ces qub ntxhiab, qub neeg ces qub siab. Kuv lam los nrog nws nyob xwb los kuv lub siab yeej ntshai ruaj rwg hais tias ib hnub twg wb yuav tsum sib nrauj xwb thiaj tag. Vim nws tus neeg ces nws yuav tsum pauv tsis tau, nws lub siab los nws yeej pauv tsis tau. Ces kuv txoj me neej neeg los yog kuv lub me neej ces kuv muab tham los tso tseg li no xwb. Sawv daws ho nrog kuv mloog rau tom ntej es pab mloog mloog kuv lub neej seb kuv lub neej no ho yuav zoo mus los yog ho yuav sib nrauj. Qhov ntawm no ces yeej tsis tau paub li. Yog li ntawd thov hais rau ib tsoom me ntxhais, nej yuav tsum paub txog hais tias tsis txhob mus khaws luag qub txiv yuav thiaj tsis tau kev nyuaj siab, tsis txhob mus khaws luag qub teb nthua es thiaj li tsis fab. Yog li ntawd kuv muab kuv lub me neej los piav txog txij no xwb. Yog hais tias tom ntej no kuv lub neej ho zoo li cas los kuv mam li thaj thaj thiab muab piav rau nej mloog mus ntxiv. Yog li ntawd kuv thov ua tsaug rau tus niam laus, koj txoj me neej neeg los yog koj lub me neej, koj kuj muab piav tau tu tu siab thiab chim chim siab tas zog. Qhov chim siab tshaj plaws ces tej zaum yuav yog ntawm peb cov poj niam lawm xwb yom. Tab sis mas kuj tsis ua li cas, tej tug nws siab phem ces nws thiaj phem thiab, tej tug nws ho kuj muaj lub siab zoo thiab. Peb ua neeg nyob ces tej zaum yog tim txoj hmoo, tsis tim ntau los yeej tim me. Yog li ntawd kuv ua tsaug rau koj txoj me neej neeg los yog koj lub me neej no es kuv muab tham los tso tseg li no xwb. Txawm kuv tham qhov twg tsis zoo thiab tsis yog los thov nej sawv daws zam lub txim pub. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, sawv daws nyob zoo, peb mam li ntsib rau zaj tom ntej los yog tshooj tom ntej no, es thov kom sawv daws nyob zoo, xav tau dab tsi los kom tau, ua yam twg los kom tau yam ntawd. Yog li ntawd sawv daws nyob zoo, ua tsaug.